Fil-Kunsill Lokali ta' Birkirkara f'isem il-Partit Laburista ġew eletti Joanne De Bono Grek, Kalku Tajjar, Nancy Aquilina, Rita Borġ, Kejlog Boħaġar, Owen Patrick Attard u Sephora Kutajjar. F'isem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Justin Xkembri, Michael Fenek Adami, Antoine Attard, Deborah Mifsud, John Mizzi u Mary Claire Zammit Bonello. F'Bormla f'isem il-Partit Laburista telgħu Alison Zerafa Civelli, Marco Emanuel Aġus, Nojas Piteri Hemit, Johan Sherry, Martin Vella u Melanie Aġus, u f'isem il-Partit Nazzjonalista ġie elett James Kawki. F'ħalaxa għall-Partit Laburista ġew eletti Derina Bela, Christine Dalli, Andreas Gatt u Kit Mario Fenek. Għall-Partit Nazzjonalista ġiet eletta Rosa Aġus. Fil-Kunsill Lokali ta' Ħallija ġew eletti f'isem il-Partit Nazzjonalista Anthony Dalli, Calcedonio Cini u Daniel Mallija. F'isem il-Partit Laburista ġew eletti Lorraine Farrugia u Joseph Zara. Fil-Kunsill Lokali ta' Ħażabbar f'isem il-Partit Laburista telgħu Jorge Grek, Bernice Farrugia, Mark Grek, Ghislaine Bongailas, Angelo Scicluna, Joseph Vella, Angelka Milleri, Joseph Aġus u Patrick Barbara. F'isem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Joseph Buttigieg u Anna Kallija. Fil-Fgura f'isem il-Partit Laburista ġew eletti Pierre Dalli, Clayton Portelli Kaskun, Raymond De Guara, Toxera Xkembri, Rainel Lul, Mario Fava u Adrian Tanti. F'isem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Charles Bonello u Mark Lombardo. Fil-Kunsill Lokali tal-Gudja f'isem il-Partit Laburista telgħu Marija Saravella, Mario Kalleja u Marija Mikallef. F'isem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Mark Anthony Sammut u Stefan Karwana. Fil-Kalkara f'isem il-Partit Laburista ġew eletti Wayne Aquilina, Vincent Bongailas, Speranza Kirkop u Christopher Bruno. F'isem il-Partit Nazzjonalista ġiet eletta Marija Sultana. Fil-Kunsill Lokali tar-Rabat Għawdex f'isem il-Partit Nazzjonalista telgħu Joseph Xkembri, Brajna Zoppardi, Marcel Tabone u Maria Portelli. F'isem il-Partit Laburista ġew eletti Michael Buttigieg, Joseph De Brincat u Charlie Healy. Fil-Kunsill Lokali tar-Rabat Malta f'isem il-Partit Laburista ġew eletti Sandro Kraus, Matthew Ketkuti, Chris Grek, Doris Coleiro u Christopher Farrugia. F'isem il-Partit Nazzjonalista telgħu Ian Mario Vassallo, Nazio Kassar, Karl Muscat u Rudolf Grima. Fil-Kunsill Lokali tax-Xara ġew eletti f'isem il-Partit Laburista Christian Zammit, Aaron Aġus, Stefan Bajjada u Viktor Kurmi. F'isem il-Partit Nazzjonalista telgħu Kevin Kutajjar. Fil-Kunsill Lokali tal-Arb ġew eletti għall-Partit Laburista Tonio Mifsud u Joseph Mizzi. F'isem l-Arb l-ewwel David Apap u Miriam Borġ u f'isem il-Partit Nazzjonalista Louis Apap. Fil-Kunsill Lokali tal-Imġar f'isem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Paul Vella, Wistin Vella u Odette Muscat. F'isem il-Partit Laburista ġew eletti Clayton Gauci u Tiziana Borġ Busuttil. Fl-imsida f'isem il-Partit Laburista ġew eletti Margaret Baldacchino Cefaj, Romina Gallia, Jean-Claude Borġ, Nicolas Joseph Kirkop u Emmanuel Brincat. F'isem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Charles Selvaggi, Morris Aġus, Alfred Farrugia u Judy Xiberras. Fil-Kunsill Lokali ta' Marsa Scala f'isem il-Partit Laburista ġew eletti Mario Kalleja, Janice Falzon, Charlo Mifsud, Patrick Camilleri, Mary Rose Mifsud, Ryan Portelli u John Xkembri. F'isem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti John Baptist Camilleri u Errol Kutajjar. Fil-Kunsill Lokali ta' Marsa Xlok f'isem il-Partit Laburista ġew eletti Stephen Grek, Elenia Desira, Daniel Zerafa u Stephen Karwana. F'isem il-Partit Nazzjonalista ġiet eletta Janice Ketkuti. Fraħal ġdid, f'isem il-Partit Laburista ġew eletti Dominic Grima, Darren Lynch, Stephen Aksisa, Yvonne Arqueros u Neville Camilleri. F'isem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Ivan Bartolo u Rita D'Alessio. Fil-Kunsill Lokali ta' San Ġwan f'isem il-Partit Laburista ġew eletti Trevor Fenek, Anthony Mifsud Bonnici, Joan Farrugia, Tanja Borġ u Violet Bajjada. F'isem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Dominic Kassar, Etienne Bonello Depuy, Joe Aquilina u David Dalli. Fil-Kunsill Lokali ta' Sannat f'isem il-Partit Laburista ġew eletti Filip Vella, Francis Gallia, Clayton Tewma u Stephen Gauci. F'isem il-Partit Nazzjonalista ġie elett Joseph Bajjada. Għal-Kunsill Lokali tal-Pjetà f'isem il-Partit Laburista ġew eletti Kit Tanti, Zoja Attard u Anthony Camilleri. F'isem il-Partit Nazzjonalista ġew eletti Joseph Fitzpatrick u Mark Pisani. Fil-Kunsill Lokali ta' Taslima ġew eletti għall-Partit Nazzjonalista Anthony Kirkop, Graziella Attard Previ, John Pillow, Anthony De Bono, Pier Portelli, Vivienne Gallia Paċ, Paul Radmilli, Emmanuel Borġ, David Soler u Kevin Wayne.
Fisem il-Partit Laburista ġew eletti David Muscat, Wallis Vella Baldacchino u Ilona Fenek. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.